video wey Very Dark Man cross it now. So e quick me to do this. I want to do this video quick, quick, because I talk am say anybody wey be say I come across your video wey be say talk about Evangelist Ebuka, though you no mention, you no use him mouth talk anything, but e dey show Evangelist Ebuka video on the background. Now you guys see it with the Very Dark Man. This is for you. Please, make una leave Ebuka, leave Ebuka alone. Okay, e don start. Okay, it's not your own. We go start to dey nyam now. After Matthias and member, I think they don rest now since they are be arrested. They don rest. Make you rest now, no start. So why una go dey, if you know say you wan talk about person, no dey put that person, do your video as you dey do your own video. See this thing now. Very Dark Man. Na you I dey talk to. Na you. I see this video where you say you dey put Ebuka Obi with this lady, and all of them wey dey talk Christianity, I no know wetin Christianity do una. This video, e dey play. I don't want to put the volume. I want to talk first before I will put the volume. Make una listen wetin e talk, wey make me dey do this video now. Please, Very Dark Man, don't start. Leave Ebuka alone. Ebuka no be your problem. I thank God that I will go to comment section. I'll read the comment wey people dey give there. Make una listen. A lot of people, because this thing wey be say some of people wey be say they be Christianity don make everybody wey dey come out in social media begin dey talk anyhow. They talk the way they like to men of God, women of God, and I don't like it. I don't like it. So unless I no come across any video where somebody make about woman of God or man of God being Christianity, I will talk about it. I will tell you that what you are doing is not good. You are creating your content. People have know you. You have become a, even, let me say, you have become a celebrity. Now people know you very well. And some of things wey you dey do, me, I dey like am personal. If I dey follow you, I dey like some of your video because I believe that you dey always dey stand on the side of truth or whatever. So, but this one wey you wan come now, come with Ebuka line. Omo, ị ga-agbara ọgwụ wee ṅụọ, you go respect yourself. Ghọtara? Ị ga-agbara ọgwụ gị ṅụọ. Ị ga-respect onwe gị. You want to, somebody don make am a comment say you wan cross your boundary. So, Very Dark Man, ị ga-agbara ọgwụ gị ṅụọ. You go take your medicine, drink, leave Ebuka alone. Don't start with this thing. So this video now, make I play am for una. Make una listen. Make una see. Make I put the volume. Good morning, dear. Ah, good morning, Dikachi. You operate from water. You're a queen. Allow her. Allow her. Allow her. She's a senior in the marine. Do you know me? Yes, I do. Why you holding me now? You know me. Yes, I know you. Who am I? Huh? Evangelist Obi. I don't know the rest. Ka onye obodo oyibo ka onye America ka Guys, onye. Guys, let's be honest. Let's be Okay, honest in listen. this matter. Listen. That mami water fine. If na mami water true true. As I look at, she say, "'Cause you are fine." I say, "Ah, if na me be that pastor, but I no go deliver you." And I dope him. I say, "Eh?" You go dope the devil comot for the body. By the time you put am inside, boom. Ah, daddy. Damn, man, to be very honest, man, what you people have done with Christianity in Africa, sometimes when I look at all these things, I just shake my head and I laugh. You understand? I shake my Ndị head niile and I na-cause laugh. this problem, man, dey listen o, man, dey cause this problem wey these people begin dey talk nyam. Want to beat me? Okay, you want to Why join? won't you beat me? See this video, Very Dark Man did. You know, I thank God for the people that are commenting. A lot of people have been commented on it. A lot of people have commented on it, you know. So he said, if we let us tell ourselves truth. This one said, "I dislike this Very Dark Man." This one said, "Stop. I stopped going to church since like 2019, and God has been so good to me and my family. Believe it or not, church is a business center." That for you, church is a business center. Yes. Although, what is not business center? Is it that one you believe that is not business center? That is the question. Because people believe that when church is a scam, church is a business center, your own is the good one. You don't believe your own is good, but never in the list where anybody will say food wey im mama cook, you know, dey sweet. So church is not a scam for me. Even if it's a scam for you, just dey say it may be a scam o, it may be right o, because maybe they have scammed you. People wey dey cause this problem, make una dey listen for this social media, because this social media don see disgrace and expose many evil people wey be say dem dey use this church as well dey scam people. I no go blame anybody wey say church is a business or a scam, because a lot of pastors with the pastors, evangelists, prophet and prophetesses, and all the rest, some of even reverend, they are doing the kind of things that they are teaching, they cannot do it. And that's the reason why people always say church is a business center, is a scam, is this, is that. So they are the cause of all this. They need to learn, they need to change from their evil way. That is the reason why I love this evangelist. I will continue spreading the good news, spreading this good news this woman have given to the world. I go help am dey spread am. Anywhere where I see wetin no good, na me I go talk e no good. I no go support you. Even if you be my mama, be my papa, I don't support evil. Even if my mama or papa, you be pastor, you dey do evil, you dey do things, you are calling yourself a Christianity, and you don't do what you preach to people, I will never support you. I don't support evil. I cannot. There is a preaching they preach yesterday night, Sister Agnes. Again, he preach yesterday, that preaching for open heaven is what legacy are you leaving for your children? Are you standing for the one that when he say evil, he see evil, he say this is evil, I don't support the people they know in the village or anywhere. This is what they know you for. Maybe e dey do wey they know for truth. Wey they talk to, no matter what, even no matter how you give them bribe, no matter how you bribe them, no matter how you say you buy them, they will never conjure. They will never conjure with you. They will never agree to take that bribe. They will stand on the truth. Where are you standing? Which area are you? That is the question. Now, very dark man, let me ask you. That video, cut it o, is not a full video. And Ebuka never tell you that that lady was not delivered. That lady was not, he never tell you, you never see, go and watch the full video. Anywhere you cut this video, go and watch the full one. You see that the lady was delivered. Now, as I say, he have mentioned the case have come out. As I say, Ebuka have come across that guy, that lady, and bring him out. That lady was delivered. I sure of, I'm not there. I didn't see the full video. I didn't watch it, but I know, I sure that that lady was delivered. As far as the case I've mentioned, and he have, Evangelist Ebuka Obi have called her out. Yes, that lady. So you could have bring the full video. Say, let us be honest and tell ourselves the truth. If that lady is a mami water, or is a very beautiful one, if he, truth is say church is not this, truth is that if what you could have done is just deliver her. Did he tell you that he did not deliver her? Did Ebuka Obi tell you that that girl was not delivered? He did not want, just bring the full video. You just bring, cut the video, bring some, give us some. This is what you guys go around doing. When somebody, when the man of God, any Christianity, one and tell, I no be Christianity. I know about to give talk like that, but with what you just show us now, mean that you don't believe in Christianity. If you are not a Christian, maybe you know, I don't know where you be. But this thing you bring this church person now, they cut that page short. Can you do it to any Muslim? Since all of una wey dey inside social media, they carry Christian, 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 more especially our Igbo brothers and sisters. How many of you, how many go and carry Muslim people go and talk now? Let make I see who be you. Make I see how your head. One pastor don come and talk and say, because Christian, we don't have respect. There is no respect. That is the reason why people come out every day. Christian become our problem. Now, as Christianity be our problem, una be our own problem. We wey claim say we be Christianity too. We claim, you understand? I claim, we claim. We just deceive ourselves. Yes, no problem. We are there here. Unless I no come across any video wey be say anybody wey talk against Christianity. Whether I know how Christianity start, I don't know how it started. And I believe in Christ Jesus. And that Christ Jesus all signifies Christianity. Anyone that believes in Christ Jesus is signifies Christianity. Na you sabi whether e dey worship am in your truth and spirit. Na you sabi whether e dey serve am in the, na your own, na your cup of tea. Na you go answer your query. Na that channel go answer your query for you. And you no go answer my own for me. So whatever you do, we do here, you have your own to query to answer. You have your query to answer your own. Me have my own to answer. So all these things that we are doing, everybody has his or her own query. You see, is who Even the Bible said it in Psalm 24. He said that he that have a clean hand and a pure heart, he will ascend to the hill of heaven. Did you have that clean hand or did you have that clean heart? That is the thing. Not because of we are in social media, everybody want to make content. Everyone want to make content. You will see somebody that is worshiping his own religion, doing his own religion way. It's your problem. You go castigate am, you go insult am, you go find way to destroy and bring am down because of wetin make your own go. How can you pray your own to go and you wan make another person own to no go? Eh? That is wrong. So Very Dark Man, mind your own, mind your business, don start o. You don say any wetin una dey find, if this one don run finish, you go una go find another content, begin dey start make people begin dey yarn money. You know say if you start am, all the whole Zion wey dey inside social media platform go follow you. Everybody go yarn you and they want to trend. The one wey don trend join. You see? So everybody have to packet himself. Since I just say Matthias don packet himself. Then buke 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 no dey come out my mind. But if they see they talk about Christianity, me go still make that video. I go still come back to make video. But after this video,